parikrama pastika sampun nglanturang pamargi duk sané petang rahina sané sampun lintang. Nah, titiang karaukin saking panglingsir, saking purusa masadu ajeng irika sampun wénten pabligbagan, wénten mawinan parikrama rahina mangkin malih kamargiang. Titiang saking keluarga purusa sampun masadu ajeng parikrama sareng keluarga pradana riki ring tanggal 2 Januari sané sampun lintang, tur sampun numugelang bebaosan indik jagi nglanturang pamargi ring rahinané mangkin. Punika lédang majangkisan. Ngantenang indik pamargi puniki sampun sesareng keluarga puniki sampun cenikang, sampun adung pada jangkep, pada cinta, kuanten titiang malih negesang indik sang penganten puniki maka kalih. Yan Wayan sareng Komang. Wayan, Wayan. Oh, Wayan. Wayan Jun sareng Wayan Bujan. Wayan sareng Wayan maka kalih. Sapunapi puniki sampun pada demen, sampun pada cinta. Tan wénten sané maksa, tan. Dan tan wénten paksaan sekali mungkin, mungkin sekali. Yang saya ke tiang demen, Wayan. Nggih, ini sampun, ini pewarangan sampun api, sampun anu, sampun diangkat nggih. Nggih. Para prajuru iriki sampun lepas utawi sadok sareng pamargi niki. Malih pisan tiang aturang suksmaning manah indik pamargi ila kita ring pamargi adat pastika jagi tiang tegepin. Inggih, ngawit mangkin Sabtu 6 Januari 2023 tiang jagi tunas titiang jagi unggahang tiang ring register Banjar Pegatepan Desa Gelgel. Nah, ring rahina mangkin aduaning imunian sampun pilagiang titiang wargi duéné keketus puniki Wayan Gita Mayoni. Nah, ring rahina mangkin, ring rahina Saniscara tanggal ping 6 sasih Januari warsa 2024, pastika puniki secara simbolis I Wayan Gita Mayoni puniki dados wargi anyar ring Banjar Dinas Pegatepan. Yén panjangan titiang icén. Niki wénten pamargi, kadi puniki riki titiang. Titiang angganing prajuru, angganing masyarakat, aturang suksma, dumugi asebit sari niki mawiguna. Punapi mangda becik dados sami. Nggih, suksma. pasti percaya. Ada nyén I Luh maboya, ada nyén mak gaén mamitra. Inget ada cening karma. Galahé lanjut majalan, beli makelo di rantauan, nada inget ajak kurenan. Kita ke kampung halaman, beli dot kita mulih. Iseng gén pianak kurenan, dot beli ngaé kejutan. Mulih sing kal morahan. Oke. Semuanya, tangannya di